Thaij zaub ntawm no tas tag kis mam li mus thaij zaub rau qhov twg no. Twb muaj tub ntxawg cov hu ntxawg no cov fwm no kuv thiaj nco yooj yim mas. Fwm no kiag na, fwm kuv thiaj nco yooj yim qhia nej paub. Yooj yim tias tsis npaj tau mas nco. Nyob zoo na, hnub no peb rov qab tuaj ua nees nyob rau pob tau doo nrab tom no no ces tshav kub kub heev li os hnub no, kub tshaj plaws. Rov qab tag kis. Yog lawv foom mws koob. Loos koob. Tshaj Koob. Xav. Koj cov hluas nraug npe hu cas? Xyoob tias tag peb muaj lawm. Xyoob twb muaj ne, Xyoob na. Xyoob koj tus hluas nraug koj nyiam tshaj plaws npe ua cas? Hu, hu yam sib tw tus hluas nraug a, hu Koob no hu cas ne? Tsis yog, nws muaj ib qho ntxiv na, sib tw koj tus hluas nraug mas qog qog a. Hu kiag tus kuv qog qog mas. Xyov thaum ntawd kuv qog qog pab vuam neb tus hluas nraug neb tias neb tsis kam qhia na. Muaj koj hu tub muag no xwb. Tub muag ne yom. Tam no ces peb los thaij, peb tseem thaij hauv qub xwb. Thaij ib hnub no ces yeej sab tab tab sis thaij muaj ntau ntau tshav ces thaij tsis tau tiav li na. Mob tsev me nyuam, txob khaus chaw mos, nthuav tus hlub nthuav tus txij tus nkawm, coj khaub ncaws nruj hli, mob plab mob duav, tsev me nyuam poob qis, ua rau koj nyob nyuaj nyuaj, thiab tsis tag li ntawd twb dhau los ua kob npaub, mob koj noj ntshav ua pob ua paug nyob rau hauv koj lub tsev me nyuam, ua rau koj tshwm sim muaj ntau tsav ntau yam teeb meem los rau hauv neb lub cuab yim neej, ua rau koj tus txij tus nkawm neb tsis sib haum xeeb. Txhob maj tag kev cia siab rau koj tus kheej. Qhib siab los siv xuv tshuaj ntsuab pau li tej ntawm no yuav pab tau rau koj. Xws li xuv tshuaj ntsuab ntawm no kuv keev kho coob leej ntau tus los kaj siab ntawm xuv tshuaj no lawm. Kuv hais neb tias kho qhov rooj tsis yog ntawd, plaub sab nraum no, tawm plaub sab nraum no. Loj loj los di ces peb me aiv ces Npeej los yeej tsis pes nyas li na. Tsis ua txiv neej mas, tsis ua txiv neej mas. Tsis ua txiv neej thiab mas. Nrov tom.